Sunday, W Sunday nuam tak hong zangsak a, ama kha nopsakna tawh eite hong makaih Topa Jesu Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Laidam tang kiging ning in ah nakpi takin lungdam hi. Tuni, siapa Sia Suan gen mah bangin ah nupite ading ni thupi pawlpi in hong gelsak in ah, tuni hih banga hun hong piak manin pawlpi tung nakpi takin i lungdam hi. Nu Thuan Lun a gen mah a le hia, siate khohsut pen PLM te i beisa kum masa a siate pahtawi ne le song i piak ahi phawk hang ei, nakpi takin kilawm sang ei. Tuni a silh ni ding uh thei peuhmah uh ei mataw siaten. Pilvang peuhmah uh ei. Ina, tuni siate bek hi lo ina, nupi khempeuh mate i puansilh kibang zihziah ina hih pen tukum nute ni a pawlpi ina nute ni letsong ding ang piak uh hi ina nakpi takin pawlpi tawh nakpi takin lungdam hi hang. Ina bek tham lo ina hong gelsak order sak ahi hi a, Siamah Lian Nu hi ina, puan order pen ei nih le thum bek hi lo in, nak tampi taka buaipih maw nauno tawh. Hi ina hong buaipihnate nakpi takin lungdam hi hang. Lungdam koh ding hi na kei, tuni kong din pen lungdam koh ding, short speech zong kici in, a lem a leh gen toto ni. In 2023 lai-in PLM Day i ci a, tua lai-a nute, PLM Day hun a hun a zang khempeuh Topa in i nuntakna teng kem bit in ah, tua kikal sungah Topa in hong kem in kimtakin tuni in, tua hunte i zang kik a, bek tham lo in tua kal sungah Topa min i phatpih ding, gamdang pan hi zong, hih mun pan hi zong na member, nupi member tampi zong Topa in hong piak manin zong Topa tungah nakpi takin lungdamna ko hi hang. Bek tham lo in ah sepkhiatna hi zongin ah piakkhiatnate ah, nupi makai ci-in i kiguan hangin ah a kiguang pong bek hi a, a kizasak le a thu teng tua hi ni cih bek hi na, khat le khat thu kimang in ah i sepkhiatna, i piakkhiatnate ah, i mapan khop manin ah a diakin tam 2023, 24 tam kha sungah, Topa in nuamtakin hong zawhpih in ah, nupi member siapan den ang meihset khin in ah, den ciang tuate, ko i hanciamna, kithutuakna hi zongin ah ka hanciam khopna uh, kong lah nopna uh le Pasian kammal thupi hi ci-a ka cih khop nopna uh den ciang nupi makai teng kong ding khawm ding vua. Tua ciangin a mel a kilang a kitel zaw in mu lai ding hiang. Ina, tukum pen Topan, thupha hong pia in ah baby shower nih vei i bawl a, tua ciangin a dollar 100 tawh nau etna ci-in ah thungetna in ah va pha in ah guk i nei a, tukum tua ciangah. Tua ciangin a beisa in ah, a beisa sangin ah tukum i cihsa mah bang Topan member hong behlap in ah, member in ci leng khat le nih a kipelh a le zong kitam pelh ken cin 70 tu laitak pha hi hang. In lungdam koh le thugen dan siam lo ka hih manin ah, a gen ding tampi, gen tuak tampi zong gen kha lo thei mai hi ing. In ah tuni, hun gelna khempeuh, a hoih pen le a kicing pen le i gelna hi a, ngaihsutna zong kibang lo thei in ah, ahi zongin ah khat le khat, tukum a hoih i sak zawk kei le mai kum ah a dang zaw in zong kigel thei maw? In cih dan hi to in ah tukum a i hun pi dingte, i hun uk dingte hi zongin ah langsate khempeuh pen, den U Niang Nu in ah hong cih, a cih dan in ah nel amah a lasak ahi zongin ah tua i thugensate hi zongin ah tuni i phatna biakpiaknate hi zong Topa ompihna tampi i mu khin a nel sa ngiat ing. Topa in nakpi tak hong ompih khin hi, hong ompih lai ding. Thugenna lasakna khempeuh zong nakpi tak ngaklah hi hang. Bek tham lo in ah tuni in, tukal sungin ah i kisatsuah theih nading ci ding maw? In ah i poster ding ahi zongin ah, tuni bulletin ding ahi zongin, tampi tak hiah, i sanggampa nau tuang in ang gelsak in ah, amah ei sang nau zaw ci-in kimai ngap in maw taw, tua na behlap o, tuang hihsak o kici suk kici to in ah maw, nakpi takin lungdam hi hang. In Topan a maban khempeuh aw zong a masuan khempeuh a thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah pak zong, nipi sim mai kei le kha sim in ah hih dan ah i suan den pen tuni in Nu Thawn Lun cih mah bangin ah a hoih takin ah hong bawlsak Nu Gel Cing hi a, nakpi tak ama tungah zong lungdam hi hang. Tu sung pen zani a kipan PLM, sorry, WM, Service zani pan hi na, kum dang hun dang bang hi leh WM Revival mahmah bang maw. Zani tak panin a Sia Suan No le Nu Dim Sian kituai in a, aw, ung siang setset in a, lasakna hi zong thugennate Topa'n hong ompih khin in a, zani Nu Don tawh ko sumpi na sim in a, ko, ui, sumpi tamtak ei, kici e maw. In, a nambat bel tua zahpi hi kei in maw. A mal tam peuhmah e. In, zani a i sun na sumpi khiatna tawh tuni pa ka suang zo hi a ngei. Pek nih val lai. In a, i sumpi piaknate pek khat bek i ci zongin a, na lianpi sem zo hi cih a gen nuam hing. I pankhopnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In a, nakpi takin ka lungdam a, hia bulletin a short speech in muanna tak tawh hong kiseh in a, ken thugen mi zong thu zong kigen ngei lo hi manin a, ci-in a hiang khat le khat thu kimang ni kici ci-in a, ei hun cianga mah tawh paulap i zon ding cih tawh kong hanciam a, in Lai Siangtho tom khat tawh, kei i kisin thu ka thalak thu tawm khat hong gen nuam hi ing. In a, thu kigen ngei lo hi manin a, thu kizom ding ahi zongin a kammal kilawm lo, kong hel khak a leh hong telsiam un ci hong ngen nuam masa ing. Lai Siangtho sim ning, Luka lian 10, a neu 38 pan 42. Amaute a pai laitakin khua khatah Jesu banga Martha kici numei khat in a innah na tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Martha bek in na semin manlah mahmah ahih manin a heh suak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak niloh phamawh sa lo na hi hiam? Kei hong huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghihmawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Lai Siangtho sim tunin eite a dingin a thakin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih tangthu pen nidang pekpek a i simsa zong ahih manin i loih ngah mahmahsa ahih manin a tangthu gen nawn lo in a, kei i deihna, kei i gen nop koih kong gen ding a. Nidang lai-in a ken hih tangthu pen kei i lakdan a pen mi kikhawm a a pai ni, biakinn a mi kikhawm a a pai ni pen Mary kikhawm in a, Martha pen na inn na sem maw taw, na sem kuan in a Pasian thu dol lo ci dan a bulh ziau in a, Martha pen khami sa vet lo e. Tua dan a bulh ziau maw. Ahi zongin a i sim tak ciangin a Martha in a Jesu a inn a na tungsak hi. A inn a tungsak pen Martha hi zaw a. Tua ciangin a zindo nading a a manlah mahmah pen Martha hi zaw hi. Tun hih tungtawnin a kei i sin ding thu, ka gen nop thu tawmcik khat kong gen nuam ing. Sin ding cih ciangin a i siam nai lohte maw taw, sin kici ahih manin a kei i siam nai loh zong hi ding ahih manin a, tua hong gen nuam ing. Martha pen zindo in a manlah mahmah in, a manlah mahmah thu Topa Jesu kiangah a va gen a leh, Topa'n hih Lai Siangtho simna ah, nang na lunghihmawhna tam lua. Martha, Martha aw, ci maw taw. Ei bang hi leh a nasem a huh lo zaw, a huh lo zaw nu pen, Mary, Mary, na u na huh in, cih hi zaw leh kilawm pen, Topa Jesu in, Martha, Martha, ci ei ve maw. Hih mun a Martha a dingin a nakpi takin thanem huai, bangci dia, thadah huai mahmah thei hi. A bang hang Topa'n hih danin dawng hi ding hiam cih pen kei i ka sin nop thu le ka ngaihsutna thu hi. A tangthu sim en in hi leng pen a hang pen om hi. Topa zindo dingin a an huanin manlah mahmah napi in amah pen heh hi. Heh bek hi lo in a heh, i heh ciangin a a pusuak kammal pen kam hoih tawh kizom ngei lo hi. James a lian 1 a neu 19, 20 na i sim ciangin a, sanggamte aw, note in na theih ding uh ka deih thu in, thu kigen khempeuh hoihtakin ngai pahpah un. Ahi zong pau pahpah kei unla, heh pakpak kei un. Mihingte hehna in Pasian sep ding thu hoihte khaktan hi. Hih munah Martha pen Topa in hih a ci nuam hi zaw hi. Tuni eite ading a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua bek tham lo i heh ciangin a maw, nunga Za Lian in gen mate, ka pa nasep, ka pa job pen thuhilh hi a cih dan a maw. Job a thuhilh a a nei khempeuh zong i heh ciang na thuhilh kidop ding zong nakpi takin thupi sa ing. Late nambat 6 tang 1na, Topa aw, na heh laitakin hong tai kei inla, sinsosa in hong thuhilh kei in. In, i hehsa i thuhilh pen, hehsa thu i hilh pen maw, i kam pen nem het lo cih theihsa maw taw. Kam hoih i gen nop mahmah om hangin ah, a ngaite a dingin ah hilh, thuhilh a thuakte ni na pen kha mahmah thei hi, san hak mahmah thei hi, hong kizuih hak mahmah thei hi. Tua ahih manin ah i heh mahmah laitakin na zong thuhilh pen kidawm leng cih gen nuam ing. Ka gen beh nop ah, itna pen thu um mite a dingin ah nakpi takin thupi cih i gen a. Itna sungah pen itna hi kici ziau thei lo in ah, a tuamtuam maw taw itna i neih a leh kiniamkhiat ding ahi zongin tampi i theihsa om hi. Tuate lakah a thupi mahmah i gengen pen mawhmaisakna hi a. Mawhmaisak i kicih ciangin ah thu tampi a pian khit nungah, gentehna in, hiate nupa kimaisak ei, huate le huate kimaisak ei i cih ciangin ah kisiatna maw, thu lianpi tampi a piang khin hi. Tua ma in ah bang gen nuam ka hiam cih leh maw, tua Lai Siangtho mun in Korin masa lian 13 a neu 14na, itna neite kilawm lo in gamta lo a zong heh pahpah lo hi. Ci maw taw, itna i neih a leh heh, tua ka cih pen mawhmaisakna pen thupi lua. Ahi hang a tua ma in ah heh ding pipi, heh ding kilawm. Tua pawlpi it a leh, Pasian it a leh, i zi i pasal it a leh, innkuan it a leh, heh suakhuai mahmah napi in ah ki-ip tentan a, paugawp nuam, deihtak paugawp nuam napi. Ahi hang i Pasian itna, i pawlpi itna, i zi i pasal itna, innkuan itna tawh ki-ip tentan a i omna pen hih mun panin ah ka sin thu hi. In kong cihsa mah bang kei zo ka kisinsin thu maw, ka hanciam mahmah thu hi. A siat ding teng kimaisak, kimaisak ding pen thupi mahmah hi hang zong kimaisak mi ding, ahih kei leh tua thu ding pen haksa mahmah hi. Tua mah in ah Topa itna tawh hehhuai mahmah napi, paunophuai mahmah napi, tulai hun bang leh lai-at nuam mahmah napi in ah i kinang tentanna, i ki-ip tentanna pen, tua pen nakpi takin ei hih tangah i Lai Siangtho sim pen Martha le Mary tangthu hi a, unaute tangthu hi maw. Thu um mi le thu um lo mi hi lo in ah unaute tangthu hi. Jesu sungah eite pen unaute hi hang. Hih mun bekah unau ding, tam khat sung unau ding hi lo in ah, i tawntung a ding, a kithuah ding innkuante unaute hi hang. Tua ahih man tua dong a ding in ah i Pasian itna tawh maw taw, i kidop mahmah ding. Tua pen Topa Jesu i Martha nasem pipi pen bang hang maipha pia lo hiam cih pen hih munah ka gen nop le kei i ka hanciam ka kisin thu hi. Bang hang na Martha pen zindo a man, an huan maw, a bei Lai Siangtho dangte an huan kici in ah, zindo a nasem lai pen bang hang a heh suak hiam cih leh, amah nasem a manlah laitaka a nasem lo a sanggamnu Mary pen man na ngaihsun kha e. Mi sang nasem zaw, piakhia zo zaw, kikhawm zo zaw, thungen zo zaw, tua laitaka a hih zo lo zo lote i lungsim ah kingaihsun kha thei e. Tua hi in ah, kei hih munah ka gentehna, a beisa tunai ci kei ni maw, a beisa lai in ah makai khat hihna tawh inn panin a kikhawm dinga va pai. Biakinn tun ciangin ah, inn pana lawptaka i pai hangin ah biakinn tun ciang kipan ding hi ta. Khuadak kei in ah upmawh sang mi hong tawm e. Hong tawm in ah, tuate in vai nei cin. A kua teng maw hong kikhawm lo. Aw, kha khat a khat vei bek i neih sunsun a bang hang amau tuni a vai hong gel uh hiam? Ei kei leh an kine khin dia bang hang biakinn hong delh tantan lo hiam? Kikhawm ding a Topa maipha zong ding lai pen kikhawm lo te tawh i lungsim pen kinawngkaisak e. Tua in pen sem a sem na vanglak maw tawh, kikhawm a pai na vanglak, tua pen Topa maipha i muh ding, Topa thupha i ngah ding pen tua in nakpi takin hong khaktan hi cih hih tangthu Martha zindo a manlah mahmahna tangthu panin ah ka sin thu kong hopsot theih tua teng hi. Ka lungdam ei le, Topa in thupha hong piaksak ta hen.